Ja, tere! Mina siis räägin täna täpsemalt ühest teadus- ja arendusprojektist, mida me hiljuti alustasime. Mina olen Anna Tommingas, olen EKA puitarhitektuuri kompetentsikeskuse juht. Asendan täna Sille Pihlakut, kes siin esialgu pidi olema. Aga sellel aastal siis alustasime TalTechi ja Tartu Ülikooliga koos projektiga, mis uurib vähekasutatud puidu ja puitmaterjali väärindamise meetodite arendamist ehituses. See tähendab seda, et me vaatame puidukasutust, me vaatame lähemalt puidukasutust ehituses ja võib-olla kõigepealt üldse alustuseks, et miks puit? Puit on täna kättesaadavatest ehitusmaterjalidest kõige väiksema süsiniku jalajäljega. Ehitatud keskkond tekitab kogu süsiniku heitest circa 40% Eestis. Seega, kui meil on eesmärgiks võetud aastaks 2050 kliimaneutraalseks saada, siis on ehitatud keskkond see, kus me ka materjalide koha pealt peame lähemalt asja uurima ja ka tegema muutusi. Lisaks sellele, et kliimaneutraalseks meie ehitatud keskkonda ja kogu meie elukeskkonda saada, meil on kohustuslikuks aastast 2025 üle 1000 ruutmeetrise netopinnaga hoonete puhul nende elukaare analüüsi teha. See tähendab seda, et me vaatame kogu hoone alates siis selle materjali hankimisest, selle ehitusest, selle hoone haldamisest kuni ka siis tõesti selleni, et mis saab sellest hoonest siis, kui selle elukaar on lõppenud, mis me teeme materjaliga pärast hoone kasutusea lõppemist. Me peame hakkama seda uute hoonete puhul analüüsima ja lisaks on meil kohustuseks võetud ka aastaks 2030 seada süsiniku jalajälje piirmäärad uutele hoonetele. Veelgi enam paneb see ka nii-öelda koormuse arhitektidele, planeerijatele, inseneridele mõelda hoonete projekteerimisel, mis materjale me kasutame ja kuidas me nendest projekteerime ja kuidas neid hiljem ka lahti võtta ja kuidas seda materjali uuesti kasutusse suunata. Lisaks puit on Eestis kohalik materjal. Seda materjali meil on kohalikult saada. Meil on traditsioon selle materjali kasutamiseks. Nii et see on hästi ülevaatlikult, miks me peaksime vaatama puitu ehituses lähemalt. Aga kuigi puit on taastuva materjal, siis see ei ole piiramatult kättesaadav materjal. Taastuv ei võrdu sellega, et me võiksime seda uisapäisa lihtsalt kasutada ja mitte mõelda selle peale, et see materjal ka pärineb kuskilt meie metsadest, mis on ka metsad ise oma pinnasega, oma kogu ökosüsteemiga on äärmiselt suurelt süsiniku hoidjad, endas salvestajad. Puit Eestis. Me hakkasime kogu meeskonnaga lähemalt vaatama, et mis meil tänane seis on puiduga, kus meil puit, kui palju meil puitu metsas tuuakse, kuhu see puit liigub. Need andmed pärinevad nüüd aastast 2021. Eesti puidu kogukäibes 17,7 miljonit kuupmeetrit puitu, seal sees on ka import. Sellest ühel või teisel viisil, kas siis kohalikult kasutatakse või siis eksporditakse energiaks. 53% on päris suur protsent. Meie kohalikust raiemahust, kogu raiemahust, mis meil Eestis aastal 2021 metsast välja toodi, jõudis energiaks umbes 63%.
Ehitus- ja lammutusjäätmed, ehk siis nii-öelda sisendmaterjal sellele, milline puit meil kättesaadav on, mis meil tööstusest läbi läheb, oli circa 0,5%. Väga väike hulk täna lammutuspuitu üldse jõuab meil puidubilanssi nii-öelda või kasutusse ja ehitus- ja lammutusjäätmetest pea kõik liigub energia tootmiseks. Kohalikult jõuab meil ehitusmaterjaliks circa 1% kogu sellest puidust, mis meil tööstust läbib ja eksporditakse circa 11% kogu mahuks. See on siis ehitusmaterjalid. Ja väga palju Eestis on räägitud sellest, et meil on tugev puitmaja tööstus, mis ongi Eesti veel eelmisel aastal oli eksportija endiselt number 1, tootmismahult 6. Aga puitmajadeks kasutati kogu bilansist circa 2% puidust. Ehk siis kogu kokkuvõtte sellest võib öelda, et ehitusse meil tegelikult puitu jõuab võrdlemisi vähe. Ja sellepärast me jõudsimegi ideeni, et me peame vaatama seda kasutamata potentsiaali. Me nii-öelda kategoriseerisime need kasutamata potentsiaali üldiselt 4. Üraski- ja tormikahjustustega puit, kliimamuutused, palju pikemad põuaperioodid tekitavad puidule stressi ja nad on palju vastuvõtlikumad haigustele. Ma arvan, et keegi teist, kes te olete Lõuna-Eestis sõitnud maanteedel, siis neid üraskikahjustustega puitu ja surnud metsa olete kindlasti märganud. Lehtpuit. Konstruktsioonimaterjalidesse täna liigub meil okaspuit, kuusk ja mänd. Lehtpuitu konstruktsioonimaterjalides täna kasutatakse äärmiselt vähe. Meil lihtsalt puuduvad tehnoloogiad ja ta on palju keerulisem puit, mida rakendada konstruktsioonides. Kuusk ja mänd, hea sirge puit, väga hea rakendada ehituses. Lehtpuit, natukene teine lugu, oksakohti on palju ja tüved ei ole sirged. Korduskasutatav puit, lammutuspuidu uuesti ehitusse suunamine. Kindlasti võiks olla üks tuleviku nii-öelda kasvu kohti. Meie insenerpuidud, CLT, liimpuit, me võiksime kasutada lammutuspuitu sisekihtides, kohtades, kus nende mehaaniline tugevus ei ole niivõrd oluline. Ja tootmisjäägid. Tööstuses tekib täna tootmisjääke 5–20%, olenevalt tööstusest. Väga suur protsent, mis täna liigub meil otse energia tootmiseks. Nii et siin on potentsiaal, mis on täna olemas, eeldamata, et me peaksime raiemahtusid kasvatama. Seega, kuidas kasvatada puitmaterjali osakaalu ehituses eeldamata, et raiemahud peavad suurenema ja kuidas väiksema ressursikuluga jõuda toormaterjalis pikaajalise kasutuseni. Keemilisest väärindamisest on palju räägitud, aga meil on Eestis tugev puidutööstus. Miks mitte võtta esimeses järgus mehaaniline väärindamine, mille jaoks on täna tööstus olemas, kellel lihtsalt ei ole piisavalt tehnoloogiaid veel arendatud, et seda üleval olevat materjali reaalselt kasutusele võtta. Vähene innovatsioonivõimekus. Ja millega siis Booster, me EKAs oskame nimesid ka projektidele panna, millega siis Booster tegeleb? Tegelikult meil ongi 3 uurimisteemat. Väheväärtusliku
puidu mehaaniline väärindamine, eelkõige siis lehtpuit, haava ja lepa palk samamoodi. Tööstusjääkide ja lammutusjäätmete ringlusesse võtmine, vaatame, kuidas nendest jääkidest uusi materjale luua, standardiseeritud materjale, aga esitame ka küsimuse, ehk on meil võimalik neid juba ka terviklike tükkidena uuesti kasutusele võtta. Seega viia veel minimeerida nii-öelda seda ressursikulukust, mis igasuguse uue töötluse läbi materjalidele külge pannakse. Ja kolmas uurimisteema on digitaalsed lahendused kestlikuks projekteerimiseks, tootmiseks ja ehituseks. Me täna näeme, et kui me paneksime arhitektid, insenerid, tootmise, meil on tugev tootmisvõimekus eeltoodetud hoonetele, kui me suudaksime leida viisi, kuidas see meeskond ühtselt panna töötama, loomeprotsessi algusest peale, siis me suudaksime ka pakkuda täna kestlikule ehitusele uusi võimalusi. Ja EKAs me teeme seda puitarhitektuuri uurimiskeskuse all, PAK on meie nimeks, ja meie olemegi võtnud eesmärgiks siis aidata kaasa ehituse rohepöördele läbi digitaliseerimise, ehk siis uued projekteerimismeetodid. Meil on täna traditsiooniline puitehitus, me teame, mis see tähendab, aga uued materjalid, insenerpuit võimaldab meil teistmoodi puithooneid projekteerida. Meie arendame neid meetodeid ja koostöös siis inseneridega ka tegeleme materjali endaga. Ja nüüd alguse jutt on natukene läbi, räägime projektidest lähemalt ja ühes projektis konkreetsemalt. Elementaarne bussipeatus on üks projekt, millega me alustasime sellega aastal 2020 ja see on eksperimentaalarendus CLT jääkide kasutuselevõtust. Meil täna tekib keskmiselt siis CLT tootjate puhul olenevalt riigist, oleneb tootjast 5–20% selliseid tükke. Kus need tükid tekivad? CLT plaadid on suur plaatmaterjal. Sellest on vaja välja lõigata aknad, sellest on vaja välja lõigata uksed. Ja see on väga suur hulk puitu, mis tegelikult tööstuses tekib. Ja sellega Arcwood, siis Eesti ja piirkonna üks suurimaid CLT tootjaid, meie poole selle probleemiga ka pöördus. Siin on näha kaks erinevat projekti, mis Arcwoodis olid Rae spordihall ja Rae kool, 6–7% siis tekkis materjali neil. Ja meie teadurite Sille Pihlaku ja Siim Tuksami juhtimisel arendati meetodid, kuidas siis terveid neid CLT tükke kasutusse suunata. Standard nii-öelda akna laiused, ukse laiused, mõõdud, 5-teljelisel pingil lõigati need tükid nurga alla ja veel ka nagu servat omavahel nurga alla, et tekitada võimalus, kuidas neid erinevad pidi omavahel kokku ühendada. Ja nii tekkis meil tegelikult väga suur, väga lihtsa nii-öelda lükkega tekkis tegelikult väga suur hulk variatsioone erinevatest detailidest, mida kokku pannes on võimalik tekitada näiteks selline bussipeatus. Ta on ühesugune tükk, ta on korduv,
Ta on modulaarne ja ta on kohandatav, ta on erinevat pidi kokku uuesti pandav. Ja see on kõigest üks variant, kuidas seda kokku panna, seda sama tükki, sama loogikat kasutades. Miks mitte, renoveerimismaraton on meil hetkel käimas, miks mitte ei võiks me sellisel moel rõdupiirdeid või ükskõik missugust hoone elementi üles ehitada. Ta on tehases toodetav, eeltoodetav, ei vaja kuidagi nagu platsitööd. Ühendati need selliste puidust keelte abil omavahel. Ja siin on ühe siis bussipeatuse jaoks kulunud materjalide nii-öelda laatis. Kõik sama loogika alusel, välja arvatud 3 eritükki, mis olid siis bussipeatuse pingi jaoks. Ja see sai ka kokku pandud. Esialgu Sille ja Siimu siis doktoritöö näitusel. Ja selline ta meil lõpuks välja nägi. Iga külje alt vaadates väga erinev kogemus. Yakisugi tehnikas sai ta ka viimistletud ja seest vahatatud. Ehk siis üks võimalus, kuidas tootmisjäägid kohe otse kasutusele võtta. Ja üks projekt veel, et siin oli praegu üks tükid võetud tervikult kasutusse, aga mis siis, kui me lõikame ja ribastame selle CLT jäägi ära ja liimime selle uuesti kokku liimpuiduks. Meil tekib uuesti uus standardiseeritud materjal, millest on võimalik luua täpselt samamoodi, nagu sa igasuguse standardiseeritud materjalist seda teeksid. See on üks kultuuripaviljon Tartu linnaga koostöös, mis sai projekteeritud aastal 2023 ja annab võimaluse väga eriilmelist ruumi luua, kasutades 100% jääke. Ja siin esitame ka lõpus veel ka küsimuse, et tegelikult tänased digitaalsed tööriistad, mida on võimalik arendada ja viies insenerid kokku arhitektidega, on meil tegelikult standardmaterjalidega võimalik ka jäägivabalt projekteerida. Kui me teame, millisel moel materjal on tehtud, millised on standardmõõdud ja võttes arvesse neid juba loomeprotsessi algusest peale, siis me tegelikult võiksime ka jõuda täiesti jäägivaba ehituseni. Seega eesmärgid: suurendada puidu kasutust ehituses seni kasutamata ressursi arvelt, arendada disainipädevust ja integreeritud kõik osapooled kokku projekteerimise rakendamist, suurendada puidutööstuse innovatsioonivõimekust ja suunata enam puitu just pikaajaliseks kasutuseks, salvestades selle süsiniku siis hoonetesse, mitte näiteks põletades seda. Ehk kasv mitte mahu, vaid lisandväärtuse kaudu. Aitäh!